ในรายการนี้ครับเป็นรายการ Small Boat ครับ10 ฝีพายซีเนียเอครับอายุ40 ปีขึ้นไปครับมาดูครับว่าซีเนียเอครับและเป็นแบบวูแมนครับหญิงล้วนด้วยครับว่าในทีมไหนครับจะมีโอกาสที่จะพาตัวเองครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ On the live feed, still coming in, support for the Philippines. Let's see if the Philippines crew can deliver, or will the Ukrainian crew prove strong? Who will be victorious in this semi-final one? First two in the semi-finals to go through to the grand finals. So the Philippines hoping for either first or second.ในรายการนี้ครับ10 ฝีพายครับซีเนียเอหญิงครับ2 ทีมครับที่ดีที่สุดจากรอบนี้ครับก็คือรอบเซมิไฟนอลครับจะพาตัวเองครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับก็มาดูครับว่าใครจะเป็น2 ทีมนั้นครับในเซมิไฟนอลนี้ครับ The Ukrainian Dragon getting stuck there and the officials racing in to help. Once the head is unstuck, the race will continue. This will be Hong Kong, Philippines, Singapore, Italy, Ukraine, semi-final one. First two to go through to the final. ครับก็เกิดเหตุการณ์ครับขัดข้องก่อนปล่อยตัวพ้นเมืองมังกรครับเกิดการขัดข้องครับก่อนปล่อยตัวพ้นเมืองมังกรไปติดบล็อกสตาร์ทเข้านะครับผมอาจจะให้เขาโล่งๆนะจ๊ะมังกรจ๋าIt's race 2-3-1 Senior A semi-final one on the way. Hong Kong, Philippines, Singapore, Italy and Ukraine. Philippines with a lot of support on the live feed. Let's see if they can deliver. ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับมาแล้วครับสำหรับรายการที่เมื่อกี้เราคอยอยู่ครับก็เป็น10 ฝีพายครับ Small Boat ครับในประเภทของซีเนียเอวูแมนครับหญิงล้วนเลยครับดูครับฝีม้าและมือการพายครับเป็นไงครับ3-4ครับ3 กับ 4 3นั่นก็คือ Singapore and Italy, some see Singapore, Italy charging very hard towards the finish line. We have Singapore with the life jackets and they are flying as they seem to have a little bit of a slight lead in lane 4 there. Lane 4, Italy leading now. Lane 4 going all the way. Lane 3, second. Lane 3, we have Singapore. Lane 4, Italy. Well done, Italy. และแน่นอนครับที่พาตัวเองครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นก็คืออิตาลีนั่นเองครับ This race was going back and forth from the start, not knowing who took the victory, but Italy having the power at the end and pulling through the victory of the semi-final one in the Senior A 200 small boat women. Next up is Senior A Open 200 meters semi-1. First 3 in this semi-final will go through to the final, grand final. Italy, Singapore, Philippines, that is the order of your race. So Italy and Singapore going through, unfortunately for the Philippine supporter, just not cutting it. ก็เป็นไปตามอย่างที่ทางอีวานได้บอกไว้นะครับว่าอิตาลีครับน่าจะตามมองครับเราเนี่ย Semi-final one and they are on the way. You see Japan currently in the screen giving them everything they've got. They are paddling hard and the drummer giving the rhythm. The drummer is the heartbeat of the boat setting the rhythm and it seems to be working as they are flying into the lead. A slight lead but the lead nonetheless and they keep going. And there you see Thailand, they are leading the race and still keep on going. Look at the focus of the crew, listening to the drummer, listening to the commands and really synchronizing. On the far side we have 5, lane number 5, really putting up a challenge now. What is going to happen, Prince? โอ้โหตอนนี้ครับบอกว่าทีมชาติไทยครับหมายเลข3นะครับแล้วก็พาตัวเองครับเข้า
แต่ไม่รู้ครับที่ 2 คือใครครับสูสีมาก Very close again. As the day goes on, the racing is just more and more intense. It is truly a spectacular day here at the IDBF World Dragon Boat Championship. Ongelooflike kompetisie wat ons vandag hierso het. Hierdie spanne is ongelooflik kragtig en hierdie kragmeting vind plaas in Thailand en ons is hier om dit te waardeer. ก็ต้องบอกว่าในลำดับนี้ครับไทยแลนด์ครับพาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับตามด้วยฮ่องกง